A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Tov jiex nyei en se Yesu, yie nyei Njoux Ziouv. Tin-dorngh maiv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex naaiv. Ziouv bun orn-lorqc, bun cing-nzengc maengc ziouc baengh orn. Yie zungv dingc hnangv, weic yie duqv Ziouv bun nqoi. Yie gengh hiuv dingc yie maaih lamh lorngx yiem Yesu. Yie nyei maengc duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Gengh mbuoqc horngh caux fei fuqv, yie haih gorngv maiv zeiz yie, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic mbuo gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv bun qangx mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic. Maaih ziex dauh mienh muoz-doic tov daux gaux weic zorc baengc orqc, tov daux gaux weic deix nyei sieqv butv baengc, nyei nqox butv baengc, nyei auv fai maaih jiu-baang doic butv baengc. Nor weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo maaih sienx fim, sienx gorngv se Ziouv Yesu haih tengx ninh mbuo zorc baengc duqv. Zeiz nyei orqc, mienh muoz-doic, yie yaac sienx gorngv maaih yaac benx dauh dongh wuov sienx nyei gorngv se Ziouv Yesu zorc baengc duqv nyei. Nor maaih deix mienh muoz-doic daux liuz gaux mv buatc baengc longx, naaiv ziouc gorngv, O, mv sienx aqv, gorngv se dauh Ziouv haih zorc nyei baengc duqv. Mienh muoz-doic mbuo haiz jiex hnangv naaiv nyei fai? Nor se gorngv mbuo daux gaux weic mbuo nyei hmuangv doic fai weic mienh muoz-doic buatc ninh mbuo maiv duqv baengc longx, nor mbuo zuqc zaah mangc gaax weic haaix diuc. Mbuo buatc gorngv se maaih ziex dauh yaac fih hnangv nyei, ninh mbuo maaih sienx fim, ninh mbuo tov Ziouv Tin-Hungh, Ziouv yaac maiv zorc ninh mbuo baengc, yaac buatc ninh mbuo gan longx Ziouv, hnamv Ziouv nyei weic haaix diuc? Ih hnoi mbuo mangc naaiv, naaiv mbuo buatc gorngv se maaih i dauh mienh ninh mbuo duqv zorc mbuo nyei baengc. Da'yietv wuov dauh se mv zeiz ninh ganh nyei baengc, ninh nyei sieqv nyei baengc. Naaiv yiem wuov Maako Sou da'5 zaang, ih hnoi mbuo mangc jienv daaih taux 21 orqc. Nor mbuo lomh nzoih nyei doqc orqc, tov mbuo koi mbuo Ging-Sou daaih dangh lomh nzoih doqc mangc jienv mingh gorngv Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo. Doqc Ging-Sou naaiv longc jienv haic, mbuo zuqc mangc benx hietc yiemc hietc yiemc nyei. Hnangv naaiv tengx bun mbuo gauh bieqc hnyouv Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Mv baac se gorngv mbuo kungx dorh hietc yiemc daaih hnangv nor, maaih ziex nzunc naaic mbuo dorh daaih longc buatc horpc nyei, mv baac mbuo haih piatv zien-zien nyei a'leiz nyei. Orqc, nor hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih nyei doqc wuov Maako Sou da'5 zaang 21 mingh oc. Naaiv hoc dauh gorngv, Yesu zorc dauh m'sieqv dorn nyei baengc longx, yaac heuc dauh fu'jueiv nangh daaih. Nor mbuo lorz buatc mbuo nyei Ging-Sou daaih fai? Nor hnangv naaiv mbuo lomh nzoih doqc oc. Maako Sou da'5 zaang 21. Yesu bieqc nzangv nzuonx wuov ngaanc ziqc koiv-dorn. Maaih mienh camv nyei yiem wuov koiv-dorn hlen weih gormx Yesu. Maaih dauh gunv weic dorngh nyei mienh mbuox heuc Yailatv daaih taux. Yietv buatc Yesu, ninh ziouc mbaapv njiec Yesu nyei zaux-hlen, qaqv tov ninh, Yie nyei sieqv butv baengc hniev haic, oix daic aqv. Tov meih mingh maan jienv ninh, zorc ninh nyei baengc longx, njoux cuotv ninh nyei maengc maah! Yesu ziouc gan jienv ninh mingh aqv. Maaih mienh camv haic gan jienv mingh mbengx zuqc Yesu. Maaih dauh m'sieqv dorn butv baengc hutv duqv 12 hnyangx hoic ninh kouv haic, zungv zaaux nzengc ninh nyei nyaanh. Baengc yaac maiv heng jienv njiec, zungv jaa hniev. Wuov dauh m'sieqv dorn haiz mienh gorngv jiex Yesu nyei jauv, ninh ziouc mbengx jienv bieqc wuov guanh mienh. Ninh mingh taux Yesu nyei nqa'haav nqaang hluo Yesu nyei lui, yaac yiem hnyouv hnamv, Da'faanh yie hluo zuqc ninh nyei lui hnangv, yie nyei baengc ziouc longx aqv. Yietv hluo liuz, ninh hutv nyei nziaamv ziouc liemh zeih dingh mi'aqv, yaac haiz ganh nyei sin zaangc baengc longx nzengc mi'aqv. Yesu liemh zeih hiuv duqv maaih deix ninh nyei qaqv cuotv mingh tengx mienh zorc baengc. Ninh ziouc yiem zuangx mienh gu'nyuoz guinh sin yaac naaic, Haaix dauh hluo zuqc yie nyei lui? Ninh nyei sai-gorx mbuo dau, Sai-Diex aah! Mienh ndongc naaic camv mbengx zuqc Sai-Diex, meih corc gorngv, Haaix dauh hluo zuqc yie? Mv baac Yesu mangc naaiv mangc wuov, mangc gaax haaix dauh hluo zuqc ninh. Wuov dauh m'sieqv dorn hiuv duqv Yesu hnangv haaix nor tengx ninh, ziouc gamh nziex haih sin zinx nzengc, daaih gueic njiec Yesu nyei zaux-hlen, yaac zorqv ninh nyei jauv-louc gorngv nzengc mbuox Yesu. Yesu gorngv mbuox ninh, Mv dauh m'sieqv dorn aah! Weic zuqc meih sienx yie, meih nyei baengc longx mi'aqv. Baengh orn nyei nzuonx aqv oc. Meih nyei baengc tuix nzengc aqv. Yesu corc gorngv jienv waac wuov zanc, maaih deix mienh yiem gunv weic dorngh wuov dauh mienh, Yaa'ilatv, nyei biauv daaih mbuox Yaa'ilatv, Meih nyei sieqv daic mi'aqv. Maiv zuqc la'nyauv fin-saeng aqv. Yesu maiv muangx ninh mbuo nyei waac. Ninh gorngv mbuox gunv weic dorngh nyei mienh, Maiv dungx gamh nziex, kungx oix zuqc sienx hnangv. Ninh yaac maiv bun haaix dauh gan ninh mingh, kungx dorh Bide, Yaagorpc caux Yaagorpc nyei youz, Yo^han, mingh hnangv. Mingh taux wuov wuic dorngh nyei mienh gox nyei biauv, Yesu buatc mienh lunc nzengc yaac mbiouh mbiouh nyei nyiemv. Yesu ziouc mingh mbuox ninh mbuo, Meih mbuo zoux haaix nyungc lunc nzengc? Weic haaix diuc mbiouh mbiouh nyei nyiemv? Naaiv dauh fu'jueiv maiv zeiz daic. Ninh njormh hnangv. Mv baac zuangx mienh jatv Yesu. Yesu ziouc zunh ninh mbuo cuotv nzengc, aengx dorh wuov dauh fu'jueiv nyei diex maac caux ninh mbuo buo dauh sai-gorx gan ninh bieqc fu'jueiv yiem wuov norm dorngx. Yesu nanv jienv wuov dauh fu'jueiv nyei buoz yaac gorngv, Talithaa komi, a'leiz se, Sieqv-faix aah! Yie mbuox meih, jiez sin daaih maah! Wuov dauh sieqv liemh zeih jiez sin daaih yangh jauv aqv. Wuov zanc ninh nyei hnyangx-jeiv duqv 12 hnyangx. Naaiv deix sic cuotv daaih, zuangx mienh za'gengh mbuoqc horngh haic aqv. Yesu hatc ninh mbuo cin-maanc maiv dungx gorngv naaiv deix sic mbuox haaix dauh, yaac gorngv, Lorz deix ga'naaiv bun naaiv dauh sieqv nyanc oc. Nor mienh muoz-doic, dongh wuov mbuo oix lomh nzoih nyei mangc naaiv Ziouv nyei waac lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo nyei Zaangc Diex. Yie mbuo sienx nyei gorngv se Ziouv Yesu se benx Njoux Ziouv. Ziouv Yesu se benx zien Ziouv. Ziouv Yesu njiec daaih daic weic yie mbuo nyei zuiz, liuz Ziouv Yesu yaac panh nangh daaih. Yie mbuo sienx nyei Ziouv aac, yaac sienx nyei gorngv Ziouv haih zoux nyungc-nyungc mbuoqc horngh nyei sic, weic zuqc Ziouv ziangh jienv. Nor yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv njaaux yie mbuo, bun yie mbuo gengh nyei bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, mv zeiz gorngv kungx bieqc yiem yie mbuo nyei m'nqorngv hnangv, mv baac bieqc taux yie mbuo nyei hnyouv, liuz bun yie mbuo maaih hnyouv oix ei jienv zaux. Nor Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun Ziouv nyei waac ziangh yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo juix norm ziangh hoc bun Ziouv, tov Ziouv dorh, bun Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh Ziouv nyei waac bun yie mbuo, weic zuqc Ziouv nyei Singx Lingh se benx dunh yunh nyei fin-saeng, haih porv mengh Ziouv nyei waac bun yie mbuo haih bieqc hnyouv. Laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Orv, mienh muoz-doic mbuo mangc Ging-Sou, ih hnoi doqc ndaauv nyei. Nor mbuo buatc i dauh ninh mbuo maaih sienx fim, weic ninh mbuo daaih lorz Ziouv, jangx mbuo gorngv orqc, mv baac buatc ninh mbuo i dauh zoux nyei sic mv fih hnangv. Yaac^latv ninh daaih tov Ziouv Yesu mv zeiz weic ninh ganh, ninh daaih tov weic ninh nyei sieqv butv baengc hniev haic nor orqc. Mv baac ninh nyei sienx fim nor, ninh sienx hnangv haaix nor, ninh oix bun Ziouv Yesu daaih caux ninh nyei biauv zorqv buoz maan jienv nor, ninh nyei sieqv ziouc baengc longx aqv. Mv baac wuov dauh sieqv ni, dongh maaih nziaamv cuotv 12 hnyangx wuov dauh m'sieqv dorn ni, ninh yaac sienx nyei. Ninh sienx hnangv haaix nor? Ninh mv zeiz sienx hnangv wuov dauh Ziouv Yesu zuqc maan jienv ninh nyei sin, ninh baengc cingx daaih longx. Mv baac ninh sienx gorngv ninh mingh hluo Ziouv Yesu nyei lui hnangv, ninh ziouc longx aqv. Liuz mbuo buatc orqc, Ziouv Yesu yaac gengh nyei korv-lienh ninh mbuo. Ziouv Yesu yaac mv gorngv Yaac^latv gorngv se, Meih mv buatc gorngv yie ndongc naaiv la'nyauv yie hnangv haaix nor mingh lorz meih nyei sieqv yietc dauh hnangv yie njaaux leiz yiem naaiv maaih mienh camv haic weic jienv yie oix muangx nyei waac. Mv baac weic haaix diuc meih daaih tov yie mingh wuov, sienx gorngv yie zuqc mingh taux meih nyei dorngx, guangc ziangh hoc zuqc mingh naaic, mingh maan meih nyei sieqv cingx daaih longx. Ziouv Yesu mv hnangv naaiv gorngv. Yiem 21 gorngv se Yesu bieqc nzangv nzuonx wuov ngaanc ziqc koiv-dorn mienh camv haic weih gormx Ziouv Yesu mi'aqv. Nor mienh muoz-doic, mbuo buatc naaiv Ging-Sou gorngv taux maaih mienh camv weih gormx Ziouv Yesu. Ziouv Yesu zinh ndaangc zunh Ziouv nyei kuv fienx yaac maaih mienh camv nyei gan Ziouv. Nor maaih deix mbuo hnamv daaih, o, gengh nyei mienh zoqc haic sienx Ziouv. Mbuo gunv mingh lungh ndiev jangv mbuo gunv buatc mienh camv nyei sienx Ziouv. Naaiv gengh nyei orn mbuo nyei hnyouv, mv zeiz gorngv kungx mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh hnangv. Naaiv Ging-Sou gorngv maaih dauh mienh gunv wuic dorngh nyei mienh, ninh nyei mbuox heuc Yailatv. Yailatv ninh gunv wuic dorngh, se wuic dorngh naaic benx dorngx dongh wuov njaaux leiz nyei dorngx, maaih njaaux leiz nyei fin-saeng, maaih Faa^li^si, maaih Saa^ndu^si mienh, ninh mbuo se benx dongh wuov dorh yiu nyei mienh. Naaiv dauh Yailatv naaiv ninh yiem wuov wuic dorngh, gunv wuic dorngh nyei a'leiz se ninh se benx dauh dongh wuov koi leiz-baaix biauv hnangv ih hnoi mbuo buatc orqc, zuqc maaih dauh mienh goux mangc leiz-baaix biauv. Yietc norm dorngx yietc norm dorngx mv fih hnangv. Yiem naaiv England nyei guoqv nor, leiz-baaix biauv nor maaih dauh mienh goux mangc. Zoux baac leiz-baaix nor guon leiz-baaix biauv mangc gaax douz guon nzengc nyei fai. Fai siec hnoi nor mv daan gorngv se kungx longc leiz-baaix biauv zoux leiz-baaix, leiz-baaix hnoi hnangv, mv baac aengx maaih ganh norm hnoi mienh daaih longc naaic zuqc mingh goux mangc wuov leiz-baaix biauv. Naaiv dauh wuov Yailatv naaiv ninh gunv wuic dorngh. Naaiv ninh duqv haiz njaaux leiz nyei jauv camv nyei. Mienh dongh wuov maaih buonc yiem naaiv wuic dorngh, gunv wuic dorngh. Naaiv ninh mbuo se benx dauh dongh wuov longc jienv nyei mienh. Hnangv nor dauh naaiv ninh se Yailatv nor, ninh gunv wuic dorngh nor ninh maaih mengh nyei. Mv baac hnangv haaix nor ih zanc ninh oix zuqc daaih lorz Ziouv Yesu. Ninh daaih lorz Ziouv Yesu, ninh daaih taux Ziouv Yesu wuov ninh mbaapv njiec Ziouv Yesu nyei zaux-hlen yiem dorngh zuangx mienh. Norm ziangh hoc njaaux leiz nyei mienh maaih ziex dauh mv zipv Ziouv Yesu. Maaih deix mbuo zungv gorngv Ziouv Yesu butv ndin, zuqc mienv muoqv fai mienv bieqc Ziouv Yesu ziex nyungc nyei. Mv baac dauh ninh hnangv haaix nor, ninh oix zuqc daaih mbaapv njiec Ziouv nyei zaux-hlen, qaqv tov Ziouv Yesu gorngv se heuc ninh nyei sieqv butv baengc kouv haic, tov Ziouv Yesu daaih ninh nyei biauv. Ninh oix zuqc zatv hnyouv njiec dongh ninh maaih kouv naanc nyei jauv. Ninh hnamv haic wuov dauh sieqv weic zuqc maaih nduqc dauh fu'jueiv hnangv. Liuz ih zanc ninh buatc wuov dauh sieqv butv baengc hniev hniev jienv njiec, zoux bun ninh kouv hnyouv haic. Ninh hiuv duqv mv maaih dauh tengx ninh duqv. Ninh buatc jiex Ziouv Yesu zorc mienh nyei baengc, ninh duqv haiz jiex Ziouv Yesu njaaux. Mv baac ih hnoi nor ninh oix zuqc njiec buoz daaih tov bangc Ziouv Yesu aqv. Mv zeiz gorngv kungx haiz Ziouv Yesu njaaux hnangv, kungx buatc Ziouv Yesu zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic hnangv. Mv baac ninh oix zuqc nyiemc ninh ganh zoux faix, gorngv ninh haih zoux haaix nyungc, ninh ziouc daaih lorz Ziouv Yesu orqc. Ninh mbaapv njiec daaih tov Ziouv Yesu. Mbuo jangx duqv nyei fai? Maako Sou da'feix zaang dongh wuov mbuo duqv mangc jiex wuov gorngv se wuov dauh mienh dongh zuqc mienv bieqc yiem ninh nyei sin 2000 dauh, buatc Ziouv Yesu ninh tiuv jienv daaih mbaapv njiec mbuox Ziouv, Meih daaih zoux haaix nyungc guen duqv zuqc yie mbuo? Hei nyei a'leiz heuc Ziouv Yesu mingh nqoi. Liuz maiv daan naaic hnangv, liuz wuov laangc mienh duqv buatc Ziouv Yesu, duqv haiz Ziouv Yesu zorc dauh mienh longx daaih, orqc, buatc Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic zunc mienv cuotv. Wuov laangc mienh heuc Ziouv Yesu cuotv biaux nqoi ninh mbuo nyei, mv dungx bieqc ninh mbuo nyei laangz, biaux nqoi oc, simv nqoi ninh mbuo nyei laangz. Nor mv baac dauh Yaalatv ninh heuc Ziouv Yesu daaih ninh nyei biauv. Ninh yaac fih hnangv, ninh duqv haiz, ninh duqv buatc Ziouv Yesu zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, ninh se zoux nyei jauv se ganh nyungc. Wuov norm laangz mienh heuc Ziouv Yesu mingh, mv baac ninh heuc Ziouv Yesu daaih. Maaih ziex nzunc mbuo duqv haiz Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, duqv haiz Ziouv nyei Ging-Sou, mv baac hnangv haaix nor, zeiz nyei lorqc, ih zanc naaic mbuo mv duqv buatc gorngv Ziouv Yesu yiem jienv mbuo nyei nza'hmien liuz mbuo zunh Ziouv Yesu mingh, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac se benx Ziouv. Nor orqc, mbuo mv zipv Ziouv nyei waac njaaux mbuo, naaiv yaac fih hnangv nyei mbuo zunh Ziouv, bun Ziouv yiem go go caux mbuo, mbuo cingx daaih mv maaih baengh orn orqc. Mbuo duqv haiz Ziouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo cingv Ziouv, bun Ziouv nyei waac bieqc yiem mbuo nyei hnyouv, njaaux mbuo, mbuo ei jienv zoux se hnangv mbuo naaiv fih hnangv mbuo tov Ziouv Yesu daaih caux mbuo yiem, maaih Ziouv nyei waac caux mbuo yiem se maaih Ziouv caux mbuo yiem. Orqc, mbuo benx haaix nyungc mienh? Maaih ziex nzunc yie duqv haiz mienh muoz-doic gorngv tov daux gaux weic deix yie, yie maaih sienx fim mau haic. Nor orqc, mienh muoz-doic, mbuo nyei sienx fim naaic yietc dauh yietc dauh nyei maiv fih hnangv. Maaih deix mienh muoz-doic maaih sienx fim zorc baengc nyei jauv, maaih deix maaih sienx fim henv yiem wuov zunh kuv fienx nyei jauv. Maiv gunv mbuo maaih sienx fim henv haaix bung, mau haaix bung, mv baac bun mbuo daaih lorz Ziouv. Ziouv buangh mbuo, ninh buangh mbuo ei mbuo nyei sienx fim nyei a'leiz. Ninh daaih buangh mbuo dongh wuov mbuo qiemx zuqc mbuo nyei sienx fim hnangv haaix nor, Ziouv daaih buangh mbuo hnangv wuov liuz aengx bun mbuo hiuv duqv Ziouv camv jienv faaux. Ni orqc, naaiv dauh Yaailapv gunv wuic dorngh wuov dauh mienh wuov ninh sienx gorngv, se gorngv Ziouv Yesu daaih maan wuov ninh nyei sieqv nor, ninh nyei sieqv ziouc longx. Nor aqv, ninh ziouc feix gorngv Yesu ziouc gan jienv ninh mingh aqv. Nor ninh hnangv nor sienx, Ziouv yaac gan jienv ninh mingh. Mienh camv haic gan jienv mingh. Maaih ziex dauh mienh yaac hiuv duqv Yaailapv, weic zuqc wuov ninh gunv wuic dorngh nyei mienh. Mienh camv haic gan jienv mingh mbengx zuqc Yesu. Nor, maaih deix orqc, meih mbengx yie, yie mbengx meih, mv benx haaix nyungc. Mv baac yie yiem norm guoqv naaiv, ninh mbuo, mbuo yietv mbengx zuqc ninh mbuo fai mbuo mingh fatv jiex ndaangc ninh mbuo nor, ninh mbuo funx gorngv maiv zieqv leiz. Nor orqc, Ziouv Yesu nyei ziangh hoc wuov, hnamv daaih ninh mbuo mv baac hnangv naaic nyei, mv bun ba'laqc mbengx zietc jiex ndaangc, mv bun ganh dauh hluo zuqc ganh dauh, oix simv deix jauv nyei. Nor, yiem 24 gorngv se maaih dauh m'sieqv dorn nor, m'dauh m'sieqv dorn mbuo maiv hiuv duqv ninh nyei mbuox heuc haaix nyungc, mv baac hiuv duqv gorngv se ninh butv baengh hutv. Yaac qaqv hoqc naaiv joux waac yie naaic nyei dorn gorngv, naaiv hnangv haaix nor gorngv mangc ziangx duqv cuotv qiex haih. Naaiv orqc, zuotc daaih hnangv nor. Nor maaih deix mienh muoz-doic haiz yie gorngv nyei mv junh nor tov zuiz camv haic. Zinh ndaangc nyei daaih corc yiem jienv ih zanc ninh mingh tin-dorngh caux Ziouv mi'aqv. Nor zinh ndaangc naaiv yie maaih haaix joux mienh nyei waac naaic yie mv haih cuotv qiex nor yie heuc naaic daaih, daaih aqv, naaiv joux waac hnangv haaix nor gorngv, koi Ging-Sou mangc naaiv hnangv haaix nor gorngv. Naaic zanc yie naaic naaiv wuov nyei dorn nor, gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haih bun yie maaih dorngx naaic. Dauh m'sieqv dorn naaiv ninh butv baengc daaih 12 hnyangx. Ging-Sou yaac gorngv hoic ninh kouv haic. Liuz mbuo yaac hiuv duqv gorngv se ninh longc nyaanh camv nyei zorc naaiv norm baengc, yaac mingh zorc ziex bung nyei baengc yaac mv heng jienv njiec. Naaiv aqv, ninh aqv, mv maaih lamh hnamv dorngx aqv, nyaanh yaac nzengc mingh camv haic aqv. 27 gorngv, mv baac wuov dauh m'sieqv dorn hnangv nor haiz mienh gorngv jiex Yesu nyei jauv. Orqc, haiz gorngv Ziouv Yesu tengx mienh zorc baengc, ninh mv buatc jiex Ziouv Yesu zorc baengc, yaac haiz mienh gorngv taux Ziouv Yesu njaaux nyei leiz, haiz gorngv se Ziouv Yesu jiex naaiv ninh nyei laangz fai jiex naaiv jauv dongh wuov maiv go yiem ninh wuov nor, hnangv haaix nor ninh za'naaic mbengx jienv bieqc wuov guanh mienh mingh. Ninh maiv daan gorngv se ninh haiz Ziouv Yesu nyei jauv hnangv, mv baac ninh oix seix nor ninh yaac sienx gorngv, Ov, Ziouv Yesu haih tengx ganh dauh duqv, ninh mv haih tengx yie nyei lorqc. Nor mienh muoz-doic, se gorngv mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac naaic, mv dungx haiz liuz, ov, a'hneiv nyei, kuv muangx nyei jiex mi'aqv, mv baac bun mbuo daaih seix mangc gaax Ziouv Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor. Ziouv gorngv Ziouv nyei waac se hnangv haaix nor haih zorc mbuo hnangv nzuqc laic nzopv mingh taux wuov mbungv daaux nyei a'leiz se Ziouv nyei waac naaiv benx ndie zorc mbuo nyei lingh wuonh nyei baengc. Orqc, sin zaangc nyei baengc naaic mbuo tov Ziouv Tin-Hungh zorc. Orqc, mbuo nqorngv mun haic, mbuo daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh zorc nqorngv mun nyei baengc longx mi'aqv. Nqa'haav aengx hnangv haaix nor? O, m'nzunc hnoi nyaah mun gau aqv, aengx daaih daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh zorc, Ziouv yaac zorc bun nyaah longx mi'aqv. Mv baac nqa'haav aengx maaih ganh nyungc mun nor, orqc, mienh muoz-doic, longc jienv haic. Se gorngv mbuo mv sienx Ziouv, mbuo mv hiuv duqv Ziouv, mbuo se maaih wuov lingh wuonh nyei baengc. Lingh wuonh nyei baengc se bun mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Nor hnangv naaiv mbuo nyei lingh wuonh nyei baengc naaic gengh nyei longc jienv haic. Maaih deix nor mbuo la'kuqv mingh, mbuo kungx hnamv taux mbuo nyei sin zaangc nyei baengc. Zeiz nyei orqc, mbuo haih hungh heic nyei la'kuqv mbuo nyei lingh wuonh nyei baengc, weic zuqc lingh wuonh nyei baengc mbuo mangc mv buatc, mbuo hluo mv haiz, hluo mv duqv nor, mv baac mbuo buatc jienv mbuo nyei sin zaangc, mbuo haiz kouv nor hnangv nor. Mv baac lingh wuonh nyei baengc naaic mbuo yaac haiz kouv, se mv maaih baengh orn, mv maaih Ziouv nyei baengh orn. Nor orqc, mienh muoz-doic, mbuo mv dungx la'kuqv mbuo nyei lingh wuonh nyei baengc. Kungx maaih Ziouv hnangv benx wuov ndie-sai haih zorc duqv lingh wuonh nyei baengc. Ziouv Yesu daaih baamh gen naaiv, ninh daaih lorz dongh wuov mv wangc siangx nyei mienh lingh wuonh maiv wangc siangx. Nor orqc, mienh muoz-doic, mbuo sienx Ziouv, Ziouv mv laengz jienv gorngv, O, meih sienx liuz Ziouv meih mv butv baengc oc. Mv zeiz orqc. mbuo nyei sin zaangc naaiv, mbuo oix mv oix, mbuo cuotv daaih mbuo yaac maaih zuiz hoic jienv mbuo nyei sin zaangc aqv, weic zuqc mbuo duqv wuov Aa^ndam Ewaa nyei nziaamv-fei daaih. Hnangv nor nor mbuo biaux mv ndutv baengc nyei jauv, mun nyei jauv, sin zaangc daic nyei jauv naaiv orqc. Mv dauh mienh ninh butv baengc daaih duqv 12 hnyangx, gengh nyei kouv haic. Ninh daaih lorz Ziouv 12 hnyangx nor, ninh zungv maiv hieh deix baengh orn. Naaiv norm baengc hoic jienv ninh. Liuz ninh dingh hnyouv daaih lorz Ziouv. Ninh hnamv jienv orqc gorngv se, da'faanh yie hluo zuqc ninh nyei lui hnangv, yie nyei baengc ziouc longx aqv. Ninh hnamv nyei jauv hnangv nor ninh hnamv. Nor ninh hnamv nyei a'leiz se ninh sienx. Ninh hnangv nor sienx. Ninh sienx gorngv ninh mingh hluo zuqc Ziouv nyei lui nor longx aqv. Nor weic haaix diuc mv hluo Ziouv nyei buoz? Ninh hiuv nyei gorngv, loz-ngaengc waac gorngv taux maaih nziaamv cuotv, m'sieqv dorn benx sin yienc zungv maaih uix. Maaih uix se mv cing-nzengc, sin zaangc mv cing-nzengc. Nor se gorngv ninh mbuo maaih nziaamv cuotv hnangv nor butv baengc naaiv se ninh mbuo se benx wuov mv cing-nzengc nyei mienh. Gorngv ninh mbuo mv cing-nzengc nyei mienh, ninh mbuo mingh hluo zuqc ganh dauh, ganh dauh yaac mv cing-nzengc mi'aqv. Nor hnangv naaiv ninh hiuv nyei se gorngv ninh mingh hluo zuqc Ziouv Yesu, ninh mv oix zoux bun Ziouv Yesu mv cing-nzengc. Ninh mv bieqc hnyouv gorngv Ziouv Yesu se njoux en njoux Ziouv. Norm ziangh hoc ninh kungx buatc gorngv Ziouv Yesu haih zorc baengc duqv, ninh bieqc hnyouv hnangv naaic hnangv. Nor, gorngv mbuo mangc yiem wuov Lewi Sou 15 zaang 25 mingh taux 27 nor, gorngv taux wuov nziaamv nyei baengc naaiv oc gorngv, haaix dauh m'sieqv dorn maaih nziaamv cuotv camv-hnoi, maiv doix sin yienc nyei ziangh hoc, fai gauh lauh sin yienc nyei ziangh hoc, da'faanh corc maaih nziaamv cuotv nyei hnoi-nyieqc maaih uix, hnangv sin yienc nyei ziangh hoc wuov nor. Maaih nziaamv cuotv nyei ziangh hoc, ninh bueix nyei haaix zung caux fai zueiz nyei haaix nyungc ga'naaiv ziouc maaih uix, hnangv sin yienc nyei ziangh hoc maaih uix wuov nor. Haaix dauh muoqv zuqc wuov deix ga'naaiv ziouc maaih uix. Oix zuqc nzox ganh nyei lui-houx, longc wuom nzaaux sin, yaac maaih uix caux hmuangx. Nor yie oix doqc naaiv liuz gorngv, o, gengh nyei Ziouv, laengz zingh Ziouv, yie mv duqv yungz yiem wuov loz-ngaengc waac wuov geh wuov zuqc geh naaiv. Naaiv oc, mienh muoz-doic, mbuo sienx Ziouv mbuo duqv bungx nqoi. Nor, dongh mv sienx Ziouv nyei mienh ninh mbuo corc geh wuov geh naaiv. Mv baac zanc Ziouv Yesu oc, mbuo m'sieqv dorn mbuo maaih sin yienc, mbuo se mv zeiz gorngv mv cing-nzengc, mv haih mingh gorngv waac caux dauh, mv haih caux dauh nziaauc aqv. Mv baac se gorngv mbuo maaih sin yienc naaic, mbuo zuqc faix fim goux mangc mbuo nyei sin oc, mv dungx haih bun baengc daaih hoic mbuo. Mbuo zuqc goux mangc mbuo ganh nyei sin, mv zeiz gorngv zueih binc bun ninh cuotv, zueih haaix yaac natv wuov, naaiv zoux bun dorngx la'hlopv, mv baac mv zeiz gorngv maaih uix. Norm ziangh hoc naaic hnangv naaic, se gorngv haaix dauh nor muoqv zuqc wuov deix ga'naaiv dongh ninh mingh zueiz fai ninh nyei coux nor, wuov deix zungv yaac maaih uix mi'aqv. Nzaaux liuz sin yaac maaih uix caux lungh muonz zanc caux hmuangx, mv zeiz gorngv liemh zeih nzengc mi'aqv. Nor oc, mv baac ih zanc naaic mbuo hnangv haaix nor, Ziouv maiv zeiz gorngv mbuo nyei beih zaangc. Beih zaangc mangc gaax wuov mbuo la'hlopv fai mbuo nyei lui-houx mv nzox nor, maaih uix aqv, mv cing-nzengc aqv. Mv baac Ziouv mangc hnyouv. Mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor hnamv, hnamv la'hlopv nyei sic, naaiv se benx zuiz, benx la'hlopv haic nyei jauv. Mv baac mbuo nyei sin zaangc mbuo yaac zuqc fioux goux mangc nzengc nyei weic zuqc mbuo nyei sin zaangc se benx Ziouv Tin-Hungh nyei haaix nyungc nor? Zeiz nyei orqc, benx Ziouv nyei singx dinc aqv. Hnangv naaiv orqc, dauh m'sieqv dorn ninh yiem hnyouv hnamv se nyei a'leiz ninh zeiz sienx. Ging-Sou mv gorngv ninh yiem hnyouv hnamv, ei, yie seix mingh hluo dangh Ziouv Yesu mangc gaax ninh haih gengh haih tengx yie nyei fai? Nor maiv zeiz orqc. Ging-Sou gorngv ninh yiem hnyouv hnamv gorngv, da'faanh yie hluo zuqc ninh nyei lui-houx hnangv. Ninh yaac mv oix bun mienh hiuv gorngv se ninh se butv naaiv norm baengc, nziaamv cuotv mv haih dingh norm baengc. Ganh dauh hiuv nor, ninh mbuo zungv mv bun ninh daaih bieqc naaiv yangh jauv yiem naaiv guanh naaic, heuc ninh simv nqoi yiem go go nyei. Hnangv nor orqc, nor hnangv nor laengz zingh Ziouv ninh mbengx jienv bieqc weic ninh maaih sienx fim, weic ninh oix longx, ninh haiz kouv haic, butv norm baengc daaih 12 hnyangx aqv. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv orqc, Maako Sou da'5 zaang 29 gorngv se, ninh yietv hluo liuz, ninh hutv nyei nziaamv ziouc liemh zeih dingh mi'aqv. Maaih deix baengc naaic mbuo mv zuqc mingh ndie-sai, mbuo nyei sin ganh tengx mbuo zorc nyei, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh ceix mbuo sin zaangc naaiv gengh nyei peix fuc haic. Orqc, hnangv mbuo haav zuqc mbuo nyei buoz nor, yiem lauh dangh nor ninh ganh longx, ninh ganh zorc ninh ganh duqv. Mv baac mv zeiz gorngv liemh zeih zorc. oix zuqc longc ziangh hoc nyei orqc. Se gorngv dauh m'sieqv dorn ninh zorc baengc naaic ninh longx naaic manc-manc dingh jienv mingh diqv dien diqv dien diqv dien, yietc hnoi dingh deix, yietc hnoi dingh deix, nyanc zuqc ndie horpc haih zorc duqv ninh. Nor naaiv se mv zeiz wuov mbuoqc horngh nyei sic. Haaix nyungc yaac zeiz orqc, dongh wuov liemh zeih. Nor naaiv aqv, Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic bun dauh m'sieqv dorn. Dauh m'sieqv dorn yaac hiuv nyei gorngv naaiv aqv se benx mbuoqc horngh nyei sic orqc, weic zuqc naaiv dauh m'sieqv dorn Ging-Sou gorngv ninh haiz ninh ganh nyei sin zaangc baengc longx nzengc mi'aqv. Naaiv aqv nor, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maaih sienx fim, mbuo daaih lorz Ziouv, mbuo yaac duqv buatc Ziouv Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Maaih ziex dauh nyei zoux zingh ginx gorngv Ziouv Tin-Hungh hnangv nor tengx ninh mbuo. Nor orqc, mbuo buatc hieh dauh mienh sienx Ziouv, aengx gan longx Ziouv, hnamv Ziouv, naaiv yaac benx yietc nyungc mbuoqc horngh nyei sic fih hnangv nyei. Nor mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo dingc njiec naaiv mbuo buatc dauh m'sieqv dorn ninh gengh yaac maaih sienx fim. Ninh sienx gorngv ninh hluoqc zuqc Ziouv, ninh longx aqv, ninh yaac longx, ninh longc ninh sienx fim. Mv baac wuov dauh Yaa'ilatv wuov, ninh sienx gorngv Ziouv Yesu mingh hluo mingh maan buoz bun ninh nyei sieqv nor, ninh sieqv longx. Ninh mbuo i dauh sienx nyei ganh nyungc, yietc nyungc dongh longc jienv nyei, ninh mbuo sienx nyei se Ziouv Yesu haih zoux duqv nor, ninh mbuo ziouc daaih lorz Ziouv. Mbuo ni, mbuo maaih haaix nyungc dongh mbuo mv sienx gorngv Ziouv Yesu zoux maiv duqv fai? Orqc, sin zaangc nyei baengc yaac gengh nyei kouv nyei, mv baac ih jaax hnoi naaic mienh benx hnyouv nzauh nyei baengc camv haic. Se gorngv wuov benx sin zaangc nyei baengc, hmuangv doic buatc hmuangv doic bieqc hnyouv. Mv baac hnyouv nyei baengc naaic mangc mv buatc, ninh mbuo maiv bieqc hnyouv liuz, hoic zuqc dauh butv baengc nyei naaic kouv jienv njiec, liuz hmuangv doic yaac kouv. Nor hnangv naaiv orqc, se gorngv haaix dauh orqc mbuo haiz mbuo maaih hnyouv huaang nyei baengc, bun mbuo daaih lorz Ziouv, mbuox Ziouv, yie maaih hnyouv huaang nyei baengc, yie hiuv duqv yie mv haih tengx yie ganh. Aengx gorngv longc jienv jiex se nor hnoi-hnoi bun mbuo daaih lorz Ziouv, orqc, zieqv duqv gorngv mbuo se maaih lingh wuonh nyei baengc, gunv daaih lorz Ziouv. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Ih hnoi naaiv m'dauh m'sieqv dorn orqc, ninh buangh naaiv norm baengc daaih 12 hnyangx gengh nyei kouv haic, mv baac ih hnoi ninh duqv Ziouv zorc ninh nyei baengc mi'aqv. Liuz ninh duqv Ziouv zorc ninh nyei baengc mi'aqv, ninh buangh haaix nyungc? Ninh aengx buangh yietc kangv nyei sic zoux bun ninh sienx fim aengx hlo jienv faaux nor. Deix nyei nzunc mbuo oix gorngv borqc jienv naaiv mingh orqc, weic zuqc ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec nor, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo dauh dauh nyei gan longx Ziouv Tin-Hungh caux fim caux mbuo nyei lingh wuonh nyei baengc, kungx maaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac benx ndie haih zorc ninh mbuo duqv. Orqc, naaiv longc jienv haic nyei. Se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx buangh jiex oc. Maiv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex naaiv, Ziouv bun orn-lorqc bun cing-nzengc maengc ziouc baengh orn. Yie zuqc dingc hnangv weic yie duqv Ziouv bun nqoi. Yie gengh hiuv dingc yie maaih lamh lorngx yiem Yesu. Yie nyei maengc duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Gengh mbuoqc horngh caux fei fuqv yie haih gorngv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号27，编码50000。